êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn ya wang čar Đêga êmiê. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, čar Đêga êmiê, čăm rơ̆ng hlŏng lar. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si klei mrâo mơ̆ng ala čar Thái Lan. Čiăng kơ găp djuê êpul drei thâo dôk hdĭp ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Jih boh, êma boh, msĕ si krĭng Dak Lak, Gia Lai, Lâm Đồng, Kon Tum, snăn găp djuê êpul. Snăn ala čar dap kngư čư̆ čhiăng drei, anôk amĭ dơr lă, ama dơr sôk drei, anôk msĕ si êpia drei phŭn pô lăn, phŭn pô dliê, phŭn pô hma pưk. Ƀiădah si drei ƀuh, snăn ară anei hĭn, amâo lŏ jing pô phŭn lăn ôh, amâo lŏ jing pô phŭn dliê ôh. Yuăn dôk plah mă, dôk bi mdjiê anak Đêga čư̆ čhiăng drei grăp mnĭt mmông, grăp yang hruê, găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn, si ngă. Snăn ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, mbăng hdĭp ti ala čar Campuchia, leh mbăng hdĭp hriê ti ala čar Thái Lan, msĕ snăn găp djuê êpul. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀiădah kơ jih klei anăn si ngă, klei anăn jing ƀrư̆ hruê ară anei hĭn, ƀrư̆ ñu hriê kơ prŏng, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ñu hriê kơ lar. Yua ya ngă, klei knŭk kna Yuăn klin dôk plah mă lăn ala êa juh anak Đêga čư̆ čhiăng, dôk bi mdjiê anak Đêga čư̆ čhiăng, dôk msĕ si ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng, amâo mâo mdei ôh, snăn jing klei anăn jing kbŭt čar gŭm ala čar rŏng lăn thâo jih yơh. Yua ya ngă, snăn jih klei anăn phung hmei dôk hdĭp msĕ si jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm grăp mnĭt, grăp mmông, grăp yang hruê ƀlĕ, găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn ti hruê 31, mlan 10, thŭn 2022. Snăn phái đoàn Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ lŏ dơ̆ng nao dơ̆ng ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Si ngă klei nao, ya năng bruă nao, kyua kơ klei ñu pia knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê. Snăn đa đa diñu msĕ si krư̆ đăl, đa đa čăm biêng, đa đa ñu dôk ngă jhat ƀai. Jing lu boh ƀuôn, msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Êa Khĭt, ñu ngă jhat ƀai, ñu krư̆ đăl hlei pô. Snăn drei ƀuh, ti ƀuôn Êa Khĭt anei lĕ, jing hlei pô ñu, anăn công an tỉnh Đắk Lắk, hlei anăn ñu, anăn jing Y Binh Niê, Dŭ Lê, Y Kei Mnông, jing công an huyện, leh anăn Nguyễn Văn Nam, công an tỉnh Đắk Lắk, leh anăn msĕ si anăn ñu tinei, Đức Thủy anei, công an xã anei, leh anăn Nguyễn Nhã Mạnh anei, công an tỉnh Đắk Lắk, lu snăk diñu, lu lĭt, lu lĭn, leh Lê Văn Hùng, công an huyện. Snăn diñu lač êngiê klei đăo, diñu lač amâo tuôm ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng ôh, ƀiădah diñu nao nanao, amâo mâo mdei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 14 hlŏng truh kơ hruê anei. Snăn jing kbŭt čar gŭm, arăng lŏ nao dơ̆ng kyua kơ klei msĕ si ñu pia knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei msĕ snăn găp djuê êpul. Snăn, si ngă, anăn jing hruê 31 mlan 10 thŭn 2022, ñu srăng nao ti ala dap kngư čư̆ čhiăng drei sa blư̆ dơ̆ng. Snăn, ruê̆ tinăn, si ngă, ti anôk ñu pia, ñu srăng lŏ nao, snăn jih jang diih kâo, drei thâo, snăn ti hruê, msĕ si hruê 2 mlan 11 thŭn 2022, ñu nao ti ƀuôn prŏng Hà Nội. Si ngă klei kbŭt čar gŭm nao anei, klei Amêrik nao anei, kơ jih jang klei anăn, kơ klei msĕ si kâo lač knuê. Knŭk kna Yuăn klin dôk kăm ghă anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo kơ Aê Diê. Knŭk kna klin dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana drei đăo Aê Diê. Drei ƀuh msĕ si ngă, msĕ si ƀuôn Êa Khĭt, ƀuôn Kŏ Mleo, ƀuôn Êju, ƀuôn Čuôr Knia, leh anăn lu ƀuôn Canada, msĕ ƀuôn Dhiă, ƀuôn Drei Sĭ, msĕ si ƀuôn Klap, lu snăk găp djuê êpul ah. Knŭk kna Yuăn klin lač brei klei êngiê klei đăo leh. Ya klei čiăng đăo amâo ăl ôh, ƀiădah amâo djŏ msĕ snăn ôh. Lu snăk pôlis ñu ngă jhat ƀai. Hlŏng truh msĕ si ƀuôn Dru Kmăn, pă čô ñu srăng mă ñu lač. Ênguôt snăk. Snăn jih klei anăn ƀiădah, snăn jing kbŭt čar gŭm. Arăng amâo dôk hơăi mang ôh. Arăng ktuê dlăng kơ klei knŭk kna Yuăn klin grăp mnĭt mmông. Yua ya ngă, ñu pia kơ klei jhat ƀai ñu anăn, snăn jing kbŭt čar gŭm lač Việt Nam jing không có nhân quyền. Việt Nam hlei pô ñu ngă jhat ƀai, hlei pô msĕ si ñu mă anei, Y Thinh anei, Y Chung anei, Y Đon, snăn jing Việt Nam không có nhân quyền. Jih klei anăn, snăn arăng srăng lŏ nao dơ̆ng. Arăng srăng lŏ nao dơ̆ng. Yua ya ngă, klei ñu ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ kjham. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hriê kơ ƀai hĭn, jhat hĭn, knap hĭn ñu ngă kơ drei. Msĕ snăn, arăng kăn kdŭn, kăn mdei leh mơh. Bộ Ngoại giao Mỹ ñu trực tiếp mtam ñu nao. Yua ya ngă, klei msĕ si klei knuê, ñu êngiê ñu leh hlăm tŭt 18. Ƀiădah klei anăn amâo djŏ msĕ snăn ôh. Snăn jih klei anăn kbŭt čar gŭm ñu thâo, Bộ Ngoại giao Amêrik ñu thâo. Snăn ñu amâo lui drei ôh găp anei pul, mah jiăng drei. Snăn ñu nao. Snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Lu mta, lu klei, lu boh, lu klei jhat ƀai ñu. Snăn ñu amâo srăng dưi ôh kơ klei jhat ƀai anăn. Jih klei anăn, kơ klei jhat ñu anăn, ñu srăng gui ñu pô, ñu srăng lĕ ñu pô, ñu srăng răm ñu pô, ñu srăng rai ñu pô. Yua ya ngă, klei plah mă lăn ala êjuh drei mung mang, klei mă krư̆ đăl drei mung mang, klei bi mdjiê drei đăo Aê Diê mung mang, drei amâo mâo klei soh ôh. Ñu lač drei mnuih jhat, ñu lač drei mnuih ƀai, ñu lač drei mnuih soh. Ƀiădah klei anăn drei dlăng lăng, jih jang diih kâo drei tuôm nao plah mă lăn ala Yuăn ti Hà Nội mơh. Drei tuôm nao krư̆ kđăl Yuăn ti Hà Nội mơh. Drei tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn mơh, amâo mâo ôh. Snăn Yuăn ñu hriê bi mdjiê drei. Yuăn ñu hriê mă lăn ala êjuh drei. Yuăn ñu hriê ƀơ̆ng kyâo drei. Hriê ƀơ̆ng boh tâo drei. Hriê mă jih dŏ drei mâo. Leh anăn ñu lač drei jhat ƀai, ñu bi mdjiê drei ơ găp anei pul. Msĕ snăn. Snăn truh ti hruê 7 mlan 9 thŭn, msĕ si mlan 11, pap mñai, hruê 7, leh anăn hruê 9 mlan 11 thŭn 2022. Snăn ñu pia Hội nghị tự do tôn giáo toàn cầu tại Indonesia, ñu srăng lŏ bi kƀĭn prŏng dơ̆ng, ñu lŏ msĕ si tar ala čar lŏ anăn, lŏ nao dơ̆ng, msĕ snăn kơ lŏ bi kƀĭn dơ̆ng, lŏ êmuh dơ̆ng kơ klei êngiê kơ klei đăo. Snăn msĕ si ngày 28 tháng 6 2022, dơ̆ng mơ̆ng 26 truh kơ 28, ñu pia tự do tôn giáo toàn cầu ti Amêrik. Ară anei tự do tôn giáo toàn cầu ti Indonesia. Snăn, jih kơ klei bi kƀĭn prŏng, jih kơ klei anăn si ngă, ăt anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei pô, ñu pia kŏ êbâo hlŏng rơyap, dưh kna kơ mnuih dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Snăn jing ñu nao bi kƀĭn prŏng hŏng ñu pia kbŭt čar gŭm ti hruê msĕ si hruê 7 truh hruê 9 mlan 11 thŭn 2022, lŏ kƀĭn prŏng dơ̆ng. Snăn jing jih klei anăn. Ya klei arăng kƀĭn, anăn jing kƀĭn ñu pia prŏng, arăng plĕ phŭn ăt kơ djuê ana anak Đêga čư̆ čhiăng drei mơh ñu pia về Tây Nguyên. Si ngă klei đăo êngiê leh hĕ, leh si ngă mnuih ñu mă krư̆ ba wĭt leh hĕ. Snăn găp anei pul ah, amâo mâo lŏ sui ôh, ti anăp anei yơh. Snăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆, kbŭt čar gŭm nao giăm drei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Snăn jih jang klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo lŏ hgăm ôh. Si ngă diih kâo drei ƀuh. Si ngă klei ñu ngă, êdah jih yơh. Ñu čhĭ drei kơ Arăp Siut, kâo tuôm ƀuh lu blư̆, tuôm lač lu blư̆. Ñu si ngă, arăng thâo jih mơh. Ñu kăm ghă drei đăo Aê Diê, ñu krư̆ Y-Pum Ƀuôn Yă, arăng thâo jih mơh Y-Azik. Leh anăn Y-Min Ksor, leh Y-Vô Niê, leh anăn ñu čăm djiê msĕ si mục sư Hmông phía Bắc dih. Găp anei djuê pul gơ̆ tơpăn čô hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan, dôk jưh đăp tinei, nao kơ UN, găp anei pul. Msĕ snăn arăng thâo jih leh. Snăn jih klei si ngă, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu lač amâo tuôm ngă jhat, amâo tuôm ngă ƀai, ƀiădah kbŭt čar gŭm thâo leh găp anei pul. Snăn ti anăp anei lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Ti hruê msĕ si kâo lač hruê 7 truh kơ hruê 9 mlan 11 thŭn 2022, lŏ kƀĭn prŏng dơ̆ng. Kyua kơ klei êngiê klei đăo, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei mbĭt anăn. Ñu pia tự do tôn giáo toàn cầu. Snăn mâo đại diện kơ sắc tộc Montagnard, mnuih dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Pô djă kŏ gơ̆ng kna kơ anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang, dôk mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm tinei, lŏ nao bi kƀĭn dơ̆ng, lŏ nao hưn mdah dơ̆ng, hŏng kbŭt čar gŭm kơ klei knŭk kna Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana Đêga, dôk plah mă lăn ala djuê ana Đêga, dôk ngă jhat kơ djuê ana Đêga, msĕ si anăn kâo lač knuih leh pô, Y Thinh anei, Y Chung anei, Y Ron anei. Snăn jih klei anăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ñu amâo srăng dưi ôh. Kâo tuôm lač lu blư̆, tuôm hưn thâo lu blư̆, hŏng drei dưi ñu. Drei ƀuh si ngă, jih jang ala čar rŏng lăn hŏng Amêrik, amâo mâo pô dưi ôh. Ƀiădah bi đru drei hlei pô, bi roh drei hlei pô. Snăn mah jiăng drei Prăng, Mi dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă hlâo dih. Snăn ñu dôk tĭng kơ drei. Ñu dŏng tlaih drei, ñu đru drei, hlŏng kơ hruê anei. Snăn drei ƀuh, bi roh drei hlei pô jing Yuăn. Snăn, bi drei ƀuh, Yuăn hŏng drei si ngă, dưi Yuăn, yua Yuăn ƀai, Yuăn jhat, Yuăn lu. Bi drei, msĕ si ti anăp kbŭt čar gŭm si drei ƀuh, snăn kbŭt čar gŭm hŏng Amêrik amâo mâo pô dưi ôh, tar jih ala čar rŏng lăn găp anei jih pul ah. Snăn ñu thua, drei ƀuh kơ Ukraine ară anei. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ Amêrik nao, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ Amêrik nao. Ngă êlâo leh anăn êdei ñu wĭt yơh. Amâo mâo bruă, yua ñu jhat ƀai, msĕ si phung mah jiăng ñu, anak čô ñu Yuăn anei. Msĕ snăn găp anei jih pul. Snăn, jih kơ klei anăn. Snăn ya klei arăng nao, ya klei arăng lač. Ăt msĕ si kâo lač mơ̆ng knuih. Klei êngiê kơ klei đăo, knŭk kna Amêrik nao, ñu pia can thiệp, nao ghă, nao lač kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, brei mjưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei, msĕ snăn. Snăn, arăng amâo mâo mdei ôh găp anei jih pul ah. Snăn jih jang diih kâo knŏng drei ñu pia pioh mmông kơ Aê Diê. Leh anăn akâo Aê Diê mgang drei, dôk mbĭt hŏng drei. Leh akâo Aê Diê wĭt lač kơ pô jhat ƀai. Aê Diê jing msĕ knur, pô kpă ñu pia anăn msĕ si anak yang hruê. Snăn Aê Diê jing msĕ knur. Pô jhat ƀai jing jơ̆ng, pô kpă jing anak yang hruê. Snăn hlei dưi ñu msĕ knur hŏng jơ̆ng. Msĕ knur hĕ ruă amâodah jơ̆ng. Msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Snăn jih klei anăn brei diih kăp dlăng. Snăn ti anei mmông jih leh êlâo mjưh mdei. Kâo bi mni lač jăk lu kơ ƀĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News êdei dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Knŏng dŭm anăn lŏ sa blư̆ lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga.